Xanana Gusmão deklara kansela akordu empréstimu Banku Mundiál tanba projetu balu la la'o no taxa ezekusaun ki'ik. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, Governu autoriza Ministra Finansas atu halo kanselamentu ba akordu finanseiru empréstimu tolu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ne'ebé asina iha governu anteriór. Nune'e iha kinta ne'e, hafoin reuniaun semanál ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão klarifika razaun kanselamentu ba akordu empréstimu hirak ne'e, tanba la ezekuta ho di'ak, projetu balun seidauk ezekuta no projetu balun taxa ezekusaun ki'ik. Razaun ida-ne'e, osan povu nian gasta ho di'ak. Ba be cento e tal milhões. Halo saida? Tanba sira hatene katak ita iha fundu petróleu, ita tenke selu. Ne'ebé ita asina, halo iha ne'ebé. Tanba ne'e, ne'e ho Banku Mundiál. Agora, horiseik mós, ha'u insiste, ha'u dehan, ita tenke hatudu ba mundu, tanba sá mak ita hasai desizaun ida-ne'e, ida-ne'e lae. Halo estudu iha Lospalos, estudu iha Same, iha Lospalos nian, foufoun ne'e, AIDB dehan 22 milhões, e depois 22 milhões ne'e tenke halo sentina públiku, tenke halo ida-ne'e, ou empresta ne'e, ami tenke halo tuir oan, entaun lalika, ba empresta ba rai seluk. Se empresta, ami mak selu fila fali, ho tan jurus tan, ita temi dehan funan, entaun ami mak hatene. Ne'ebé, halo estudu ida, 17 milhões, hatene ona iha ne'ebé mak atu dada bee, halo ona dezeñu, halo ona, haree ona dehan, o projetu ida-ne'e, buat ida-ne'e ne'e, kusta hira, kusta hira, lori bee ba iha ne'ebé, tanke hira. Ida-ne'e ita hatene tiha nia valór loloos mak ita dehan katak ami bele empresta ka lae. Ida fali iha Same, mós 20 e tal milhões, ne'ebé halo ona, buka ona, haree ona, iha ne'ebé, iha ne'ebé, halo estudu di'ak, bee ne'e boot ka ki'ik, iha kraik ne'ebá. Lae, bee uitoan de'it mak suli mai, mak ita dehan katak ida-ne'e ona, ita halo buat boboot tiha, depois buat ne'e mamuk tanba bee la iha. Tenke halo estudu hotu. Kanselamentu ba akordu finanseiru empréstimu tolu ho Banku Mundiál mak hanesan projetu Timor-Leste Basic Education and Transformation, loron 29 fulan Dezembru tinan 2020, ho montante dolar amerikanu tokon 14 liu, Timor-Leste Water Supply and Sanitation, loron 29 fulan Dezembru tinan 2020, ho montante tokon 24 liu, no projetu Dili Water Supply, loron 27 fulan Jullu tinan 2022, ho montante tokon 116. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.